Samin mana Pak RT? Lah ngapain Samin kemari? Bukan nanyain Samin saya, malu ada Mat, kata si Mamat ada. Lah si Ada. Samin ini ditanyain rumahnya ini. Balik dari rumahnya nggak ada. Samin. Samin mah saya nggak kenal Pak RT. Saman mah abangnya. Abangnya kan Saman mah. Kalau kata Samin nggak kenal, abangnya Saman. Panggil. Malu panggil. Sekarang. Mau ada perlu cepetan. Nah. Mat, mat, mat. Mat, mat, mat. Penyakit di daerah kita, penyakit demam berdarah. Jadi bapak-bapak Hansip ini tugasnya bukannya mengobati orang yang sakit, tetapi Jadi hari Minggu. Ini ngobrol di meja nih. Ini nyeplok. Ini stempel apa dalam wayang kulit? Ya gitu pelan-pelan aja. Stempel bakal jeger begitu bunyinya. Ini tinggal ini nih, ini nih. Ini udah ditambah. Heeh. Foto gula. Foto gula. Foto kopi. Kalau nggak ada gulanya masih enak. Lah apa sih nyambungin aja. Foto kopi, foto gula. Jadi begini, Mari. Siap. Sebelum Mari berangkat, mungkin juga kawan-kawan di antara Mari ini belum mengerti, silakan jelaskan dasarnya penyakit itu atau akibatnya dari penyakit itu apa. Nanti kurang jelas dianya. Siap, Pak. Sebelum berangkat. Pasukan. Siap. Saya sebagaimana perintah dari Bapak Lurah. Betul. Untuk memberi saran kepada Anda semua. Punya rokok nggak? Enggak, saya, Pak. Saya yang punya. Saya ada, Pak. Mari ketuk. Kok ngacok bilangnya? Jadi maksudnya instruksi Pak Lurah ini, hari ini kita harus berangkat mencari nyamuk. Hah? Cari nyamuk mau kembali cecak, Pak. Kita beri saran kepada masyarakat. Nah, ini ada penyakit demam berdarah. Nah, demam mau begini. Kita bilangin sama masyarakat supaya bekerja Nanti. Jadi, barusan maaf saya salah ngomong. Ya. Jadi hari ini harus kita mencari di mana sarang penyakit. Betul. Begitu kan, Pak? Sarang penyakit. Sudah saya usulkan, Pak. Sudah saya bilangin. Sarang nyamuk yang menjadi penyakit. Ini sih nyampur aja nih sarang nyamuk. Lah gua nggak ngomong. Masalah penyakit nyarang. Siap, pasukan. Baik. Kerjakan. Siap. Laksanakan. Baik. Jalan. Baik, jalan. Ayo, silakan. Sudah, Pak. Sudah. Saya pergi juga, Pak. Ya. Lah, iya kan teman lu semua sudah. Pak RT, saya berangkat, Pak RT. Saya permisi menjalankan tugas supaya selamat, supaya. Pak RT, siap, Pak RT. Menjalankan tugas, Pak RT. Pak RT. Oh, gue denger bisa. Ya, begitu, Pak RT. Iya, Pak. Si Hansip sudah memerintahkan bekerja, kita harus kontrol nantinya. Jangan kita kontrol aja, Pak. Ah. Lebih baik kita juga turun tangan. Kita turun Iya, tangan, harus membantu. Ayo, Pak. Ah, ayo. Kunci berapa sih? Warga, warga udah kasih tahu nih. Kunci berapa? Udah semua, tinggal rumah ini doang. Rumah Eti berarti yang belum. Hah? Di Samin kagak ada pergi kerja bangunan. Tapi saya titip salam sama adenya, Iya. Saman. Lu ke rumah Samin nggak? Kagak ada orangnya pergi kerja. Tapi ada sesaman adenya. Rumahnya nggak lu? Udah nyampe. Udah ajak ngomong biar apa, Bang? Si Samin pergi kuli bangunan, adenya ada. Man, bilangin abang lu hari Minggu ada kerja bakti. Iya, Bang. Oi, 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 oi. Lu ngomong sama Berisik. Lu ngomong sama Samin? Saman. Samin kagak ada pergi kuli bangunan. Samin apa katanya? Au, ah. Oi, berisik. Bukan assalamualaikum. Wah, gila pakai ngajarin lu. Assalamualaikum, Bang Mat, gitu. Lu pagi-pagi. Ngapain nih, Mat? Hah? Ngapain? Ini benerin shock breaker. Apa? Shock breaker. Bahasa apa tuh shock breaker? Ya bahasa motor, mesin. Ngomong-ngomong, malu ada? Ada, kenapa? Ada tuh emaknya jenengan. Panggil. Samin nggak kemari? Samin mana, Pak RT? Lah ngapain Samin kemari? Bukan nanyain Samin saya, malu ada, Mat. Kata si Mamat ada. Lah si Ada. Samin yang ditanyain mah rumahnya ini. Kali dari rumahnya nggak ada. Samin. Samin mah saya nggak kenal, Pak RT. Saman mah abangnya. Bukan Saman mah. Kalau kata Samin nggak kenal, abangnya Saman. Panggil Malu panggil. sekarang. Mau ada perlu cepetan. Malu ada, malu. Ada dalam. Malu. Ada. Mana? Ada di dalam. Pasar. Ada. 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 Gua denger banget ada ya. Ini ada. Ada ke pasar mana? Saya Mak, mak suruh Eh, Mak. Ang si Pak RT. Iya, waras. Udah. Bagus dah, bagus dah. Ada kabar apa ini? Ini begini, Mak. Datang. Sakit ya. Tapi sekarang udah baik, udah bisa ngomong. Jadi begini, Mak. Maksudnya saya datang kemari ini. Rumah sakit berapa hari kan? Iya, ntar itu musim belakang udah ngomong. Nah, gue lupa dong ngomong apa dah. Ini begini, Mak. Mat ya, Po juga. Kagak betah di rumah sakit. Lah kagak orang bayar. Ini ngomong apa mah kagak banyak gue nih. Jadi begini Pak Lurah instruksi sama saya, jadi beradu ngomong. Ayo dah kalau mau ngomong-ngomong tuh. Bagaimana ini? Ini bagaimana sih? Ya nenek-nenek udah apain? Ya, Oh diberisi. ya, lu mau gue berkaitan, lu mau rampet semuanya. Apa sih rampet? Ah, omongan gua gak ngerti. Maksudnya begini, instruksi dari Pak Lurah, minggu besok tanggal 9 jam 7 pagi seluruh warga Kampung Monyet harus kerja bakti. Tuh, Mak, udah bakti kita disuruh, Hari Mak. Minggu. Mm-mm. Eh, Perempuan. pikirin dong kalau ngomong. Ini Angsip, ini RT. Ini di sini nggak punya orang lelaki. Masa nenek-nenek manggul pacul pantes? Pikir dong, apa kagak bisa bayar orang lain? Bayar aja orang lain. Nih yang cincin dari maling. Enak aja. Ini Li, yang lu kata lu ngasih cincin ini Li. Iya, itu dia. Penyemak kita ada mata itu barang kalau dia. Sakit tuh lo. Ada aja yang diomongin. Begini, Mak. Kita pada umumnya kan sekarang banyak benar sekali nyamuk demam Apa nyamuk. sih lu tidak tahu apa? Banyak sekali nyamuk demam berdarah. Jadi jangan kita menyalahkan nyamuk karena kita kurang disiplin. Mau ngomongnya apa apa ini? Ntar gue sambut dulu. Lu ngomongnya kemari, lu matanya ke sono. Lagi ngomong dia yang tawa geli amat itu. Akibat banyaknya nyamuk sering terjadi demam berdarah karena kita kurang disiplin membersihkan lingkungan. Nah, kita menyalahkan siapa? Maksudnya kita suruh gotong royong? Gotong royong kerja bakti membersihkan sampah, ada sampah dibakar, yang ada kotak dibikin kotaknya. Belajar dong disiplin kebersihan. Kali kalau di sini sih udah dibersihin semua di rumah kita. Maksudnya kita mesti ke sono-sono. Perempuan. Nenek, wakil nenek, kasih duit nenek. Bukan begitu maksudnya. Kalau yang punya orang lelaki itu pantas. Iya. Pergi kerja bakti gotong royong, pantas. Tapi di sini nenek-nenek timbang anak lelaki kayak begini. Ada kerjaan nih. Kerjaannya ada. Ada. Pakai nyari aja orang lain kulin, apa salahnya sih? Apa setega-teganya amat sih? Nenek-nenek lagi manggul pacul, lagi bawa arit. Apes amat gue pagi-pagi diomelin orang. Saya tapi nggak bisa mutusin. Urusan yang itu belakangan, ini urusan mengenai soal kerja bakti omongin. Itu mah gampang bisa diatur nanti. Boleh. Dia mau ke mana? Tahu gue juga bingung kopinya kemana. Iya, ini maksudnya dia nih bukan nggak mau. Apa pantas orang perempuan kerja bakti? Tahu. Maksudnya. Tuh. Gimana? Saya sih cuma sekedar instruksi, Bu. Mak, Pok, begini. Maksud saya, Bu Mampo bagaimana sih? apa salahnya empok pegang-pegang sampo kayak pacul kayak itu kan bisa. Jangan disoal, oh, sama perempuan nggak bisa. Itu hanya kata empok kan maksud saya. Begitu, ah. Iya kan, Mak? Depan emaknya juga bercanda. Nah, biasa dah. Cari kesegaran, Mak. Lagi lagi ya, Mak. Biarin tong. Ya orang tiba ngomong mau diapain? Lu mah anak, lu mau tahu apa? Terus lempang, Ti, kalau jadi emangnya lu demen, Ti, sama dia ini, Ti? Enggak. Kapiran lu. Duit dari mana? Lu jadi 2 hari juga lu ke rumah sakit lu. Lah, mengapa? Lah, sedang mesra-mesranya dengan manten baru. Dicium. Gebes lu. Kena gigi, pipi lu somplak. Lah, gigi gua tajam amat ya. Nah, kalau gitu, Pak Teh. Ini Kayaknya Ibu Nori sama Bu Eti setuju. Setuju. Belon. Tadi udah ngomong setuju belum? Belon. Sekarang ya stempel aja sepedaan bukti ini. Lah, dulu. Bukan apa-apa. Nanti saya diperintah keluar, saya yang disalahin.